For di aña pasá ta papiando riba e tumamentu di hende temporalmente den Elmar. E sindikato ku ta representá miembronan di staf, Alvast, ta sinti ku e práktika aki ta afektá posibilidatnan di e propio trahadornan. Konsekuentemente awe mainta mustra di no kier tolerá esei mas. Den un akshon ku no a mira nunka ántes, trahadornan di UEA i Alvast ta para trabou pa 2 ora. Ta parse ku tin un diskrepansia pa ku e intenshon di gerensia di Elmar. Esaki ta kere den forsa laboral temporal pa yuda den proyektonan spesífiko. Gerensia di Elmar a informá den diálogo ku tur hende tin oportunidat igual pa solisitá pa funshonnan den e empresa. Esaki ta inkluí kontratistanan di pafó di Elmar tambe, pero e sindikato no ta di akuerdo. E personanan ku nan ta tuma temporario i ta bin okupá e funshonnan di nos trahadónan. Nos a reklamá nan den un reunion i nan a laga nos sa ku nan ta pidi despensa ku e no ta sosodé mas. Pero kiko a pasa mientrastanto e kos a sigui bai i e tendensia ta ku nan a tuma un hende ku a bin di Valero, ku tur rèspèt p'e. Antes e ta kore komo stagiaire, anto nan a tum'é den funshon, anto un funshon haltu. Ke men kitando e posishon di nos hendenan tambe pa sigui krese. Anto konsekuentemente mi mester tòg un par di hende den posishonnan kardinal, en lokual nos ta informá nan ken i na unda. Pues esei ta wòrdu informá wèl degelijk durante dialoog ku nan. Kaso tin biaha nan ta nan ta sinti ku ku kisas nos ta trapa riba sierto derecho òf no derecho direktamente pero sierto momento ku nan ta kere ku nan no ta yega na posishonnan kual no ta bèrdat. Ora nos ta habri posishonnan permanente den den kompania semper nos ta yega na un akuerdo ku nan ku nos ta pone e atvertensia promé internamente i tur hende por solisitá na e momento ei. 95% di stafnan ta pafó e posishon klave tur ta pafó huntu ku UEA. Ke men ta ku ora bo mira ku esei sosodé ke men tin un kos ku no ta kuadra, tin un kos ku no ta bon. Nos ke trahadó, nos no ke chief, nos ke Indian. Bon kla nan a bai di akuerdo i nan pero pasa ku hopi nan ta wòrdu respetá. Ke ta pasa nan ta buska trahadó i mi ta bolbe bisa atrobe nada kontra trahadónan. Pero e no por ta bo ta bin ku trahadó, anto ora e ta bai siña kos di hefe, ta ke soy ta sosodé i no wèp niun kaminda mas. E parti aki ku nan ta pidi mi kisas pa no duna oportunidat pa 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 otro kisas haya un oportunidat pa solisitá ta un tiki fastioso. Den e posishon ami no ta bai di akuerdo ku bo ta sera tur posibilidat pa hendenan eksterno òf un kontratista por solisitá tambe riba un posishon aki den. Dus esei ta esei ta pone pone nos òf ami i Elmar den un posishon basta vulnerabel trapando riba sierto derecho ku kada persona tin pa solisitá abiertamente.